Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 25 tarík Ogost 2024 roibár. Duniya bórot asé dé asóli nosóli Rohingya bái boináin beggúnor hañsé ekkán 25 Ogostor foigam loiyaré beggúnor namor mazé ekkán mesej zoruri. Mesej yían óilde, geldé 8 bosór age Arkanor mazé Rohingyar uore Bormar zalem hókumot ar tamam Buddhis, hás gorí Mog zati, Mog bagi miliyaré Rohingyar uore uggúa bicí boro nosól kúci jenosaid goijjé, zibáre Clear Operation nam diyeré. Aijja 8 bosór óigiyoi goi, aijja din íba furá duniyait asé dé Rohingya bái boináin beggúnor muúntu aiccé. Duniyar mazé ekkán hotá asé, tuáñttu zodi ar zonor tokolif, duk, perecani, musibot dekíyaré tuáñr dilor mazé yó duk, perecani, musibot ehsas óiye dé óile Allaye tuáñre hás rahámot gorér. Yían óilde Islami buniyador uore zinda dolil. Hétolla aijja 25 taríkor din ibár mazé házar házar Rohingyar maa boináin, baf báiyain ar masum ókkolóre cóhid gorí felaiyé dé Bormar tamam Buddhis zati, Bormar hókumot óti hás gorí Mog zati, Mog bagi miliyaré Arkanor mazé. E din ibá siríf din ibá buniyad no, yar age yó goijjé, yar baade yó lagatar gorát asé. Aijja lasot aiyaré siríf e zalem Mog bagi, Mog zati, ek zati miliyaré Arkanor mazé Rohingya ókkolór uore ekku fúañti 3 mac 4 macor bútore duwá nosól kúci goijjé. Endilla din, zendilla 17 tarík Me 2024 or mazé Busidongor mazé e zalem terrorist Mog bagiye Rohingya ókkolór uore kotol am nosól kúci gorí, héndilla házar házar Rohingya ókkolóre cóhid gorí felaiyé, lak lak Rohingya ókkolóre begór gorí felaiyé. Héndilla aiyaré e soledde 5 tarík Ogostor mazé zalem terrorist Mog bagiye Mongdur cóoror uore endilla uggúa hámla goijjé, endilla uggúa kotol am goijjé, zibá 5 tarík Ogostor din hás gorí Mongdur tounor fosímda hottú Doriyasóror saidor mazé takriban 300 or uore siríf hoyek gónthar bútore Rohingya maa boináin masum ókkolóre cóhid gorí felaiyé, kotol am gorí. Héndilla házaror uore doriyar mazé endilla cóhid óigiyoi goi, jan basaibar kucíc loi Bangladecót ai sáhara loibolla, mogor beggún doriyar mazé cóhid óigiyoi goi, oddókottú aró bicí. E din ibá Rohingyar duk tokolif perecanir ar Rohingyar uore kotol am goijjé dé yíanor din ar hone goijjé, iín beggún jenerecon foijjonto yad rakíbolla buliyaré, zendilla 2012 3 tarík Junor mazé Bormar zalem military council hókumote Rohingya ókkolór uore goijjé, héçe yó dede tamam cal program beggún e zalem Bormar hókumot adde ar Mog bagi Mog zati óileyó mogor nicána banaiyé dé Rohingya ókkolór uore. Zendilla 2017 mazé házar házar Rohingya ókkol hás gorí Mongdu Busidong Rasidongor mazé cóhid gorí felai, takriban 1 miliyon foijjonto Rohingya ókkol hijrot goríyaré Bangladecór muhajiri zindigi gorédde aijja 8 bosór óiye. Fottí bosór din ibáre mokoror goríyaré zeddúr fare héddur muhajiri Rohingya ókkolé duniyar muúntu mesej diyé. Héndilla aijja yó intizam goijjé. Kemot asé dé Rohingyar organization RUFDMN e ar intizam goijjé dé kemfor Kutufalongor mazé. Bangladecór ehónor nuwa gormentor torfóttu furafuri parmicon loiyaré mukammal toiyari goijjé. Ar muhajiri Rohingya kemor mazé zedún Rohingyar bái boináin ókkol asé, beggún zaiyaré hissá loiba, kiyamotor din Allar dórattu óile basibolla, kiyólla hubbul watan nisful iman. Aró tuáñlla añálla buliyaré lak lak házar házar masum mozlum Rohingya maa boináin ókkolé jan kurbani di cóhid óigiyoi goi Arkanor mazé. Ehóno lagatar fottí din, fottí 1 sekenor bútore wát asé. Hítarar wafadarilla, hítarar yadolla, hítarar wafadarilla ar fúañti zetará ehóno tuáñr hókolla, tuáñr azadilla jan kurban gorér, Arkanor mazé ducmonor loiyaré mukabela gorér. Duniyait ekkán dolil asé dé, tuñí tuáñr fúañijja, dustó, egana, koum ar sáñti ubáre bano zibáye tuáñr musibotot perecanir mazé mocwara nodiyaré sáñt de, híbare bano. Íba óilde tuáñr asóli sáñti, ar híbaye ehóno tuáñr loça, tuáñr mukabela ducmon loi gorát asé. Duniyait ekkán dolil asé dé, dúka ezzone de dé, mogor yekin bórusa beggúnor uottú uçí zagói. Rohingya bái boináin, aijja 25 Ogostor din ekkán hotá zorur yad rakíba. Ze loráir mazé ducmonor fúañti nizor koumor bútottu gobdar moujud táke, hé loráiba honodin jiti nofaré. Buzíya bái boináin beggúnoré assalamu alaikum.